السلام عليكم يا جماعة وأهلا بكم جزائر اليوم. حبينا نكملوا الفيديو هذايا. وصلنا لا ديرنيير فوا وين شادلي بن جديد إلي فوني او بوفوار، وكان عنده راجلو اسمحوا لي، كان عنده لو بروميي اوم تاعو اللي هو قصدي باردون العربي بالخير، اللي كان يديريجي فيه ويقول له ويل سون لي تواليت و اسكو تو بو مونجي اي تو. وكان تاني en même temps il a profité هذا اللي راكم تشوفوا فيه. Il a profité pour faire des changements très, très, très graves. Il a restructuré les services secrets algériens. Il a placé tous ses hommes au niveau des banques, des grandes assurances, tous les maçonniers qui pouvaient placer les hommes à lui au niveau de la sécurité militaire et au niveau, surtout la restructuration, la changement dans le service de sécurité, ils avaient un impact incroyable. Et comme ça, il avait une main solide de fer sur tout le gouvernement algérien. Parce que Kidja, les trois mandats Chadli Ben Jdid, elles lui ont donné du temps pour doucement, doucement, doucement placer tous ses pions au niveau de l'appareil du gouvernement. Lihiya, Sonatrak. Il a placé les hommes de Sonatrak, il a placé ses hommes في المينيستير كاع سورتو في لا بنك. وصلت لدرجه يا جماعه وين ولا الجنرال يروح لا بنك، والله غير انا سمعتها هذه دو كالكان كي ترافاي لا بنك. راح ليها وحده تخدم في لا بنك، سيتي اون فام محترمه تخدم في لا بنك. جا ليها الجنرال قال لها باش تعطيني دراهم تاع طون جافي ديجا تليفوني باش توجدوهم لي. قلت له انا ما نعطيكش دراهم. قلت له سي با كوم سا كو سي با اون كاس هذه. ضربها بسقله داخل لا بنك، ضرب اون فام بالسقله باسكو ترافايي elle faisait son travail dans une banque. والله لا كيما نحكيكم، والله هذه لا بنك سموها لا بنك جايه لا بي او جايه في لا ريو عميروش في الجي. المهم ولات الان بوان كو سي انكرويابل اي l'anarchie et tout et tout. وكما قلنا وصلنا لدرجة وين هما ils se sont établis ولاو يرقدوا الاز وكلش. On a expliqué les origines تاع العربي بالخير، قلنا بلي سيتي جوزيف أبو الكير، c'était il est d'origine juive. Mais moi, dans cette vidéo, je voulais qu'on se comprenne يا جماعة. On a parlé des francs-maçons وقلنا باللي هما اللي حكموا البلاد دوكايا. Ou à partir de ce moment-là, on peut comprendre les coups d'État, la corruption et le crime et tout et tout. هكذا تفهمنا. يا جماعة أنا حبيت نقول لكم حاجة. راكم تشوفوا لهنايا كاين 6 بريزيدون كي زيتي لي سوجي تاع 6 coups d'État. فرحات عباس تسمعوا به، كان لو بروميي بريزيدون تاع لو غوفرنمون بروفيزوار الجيريان، دخلوه مام للحبس هدايا على بالك. مسكين تمرمد، والله غير تمرمد. Et c'était un des chefs de la révolution algérienne. بن بلة تاني كيف لعبوا به شوية، لقوا به شوية هكايا مع الأول حتى ل 65 وقاموا به. بومدين celui qui pensait qu'il était le plus rusé وكشغل بلا حاكم البلاد d'une poignée de fer، في الآخر قاموا به ils l'ont tué. يا جماعة quant au sujet de l'assassinat de Boumediene, l'internet راهي معمرة، اقراو عليها quand vous voulez. Je n'ai pas envie de discuter le sujet. Il a été tué même avec son chien berger، كان عنده chien berger allemand مات معاه في نفس الوقت. Il était le sujet تاع un empoisonnement. شادلي بن جديد le mouton. Le mouton هدايا يا جماعة هدايا il a été un sujet de coup d'état. كيحبوا ينحيوه نحاوه، وداروه كي داروه، كيحبوا يسحقوه داروه، ونهار كيحبوا ينحوه نحوه. Et, et c'est ça. انا شفتو كي كان يهدر في التلفزيون، كي كان يهدر انا شفتو بعيني ما كان لي حتى واحد. Le jour il a parlé à la télévision pour dire qu'il était en train de démissionner. والله يا يدو غير كانت ترعد وجهه دم، قلت راه دم ما تسعاش فيها. Ou après, c'est avéré que les généraux Djaoulé lui ont imposé pour qu'il démissionne de telle façon que le Parlement ينفتح. Et comme ça, ils ont annulé tout. Tu es le point mort.
ومن بعد هذيك على بالكم بودياف جابوه ou ils l'ont assassiné, c'était un coup d'État. Je ne vais pas entrer dans les détails. Pourquoi Boudiaf, il voulait savoir où est-ce الدراهم وين نسرقوا كيفاه نسرقوا وعلاه نسرقوا وحب يدخل في لي زافير تاعهم يا جماعة وحنا فاهمين لي زافير تاعهم. Il a été tué. Lamine Zerouane, il a été le sujet de deux tentatives d'assassinat يا جماعة. Deux tentatives d'assassinat. Il a échappé belle. ربي مطول له عمر تاعو. Après, il a compris, il a jeté l'éponge, il a démissionné, c'était un coup d'État. Parce qu'il a compris, le كان يقعد في الحكم, il était, كان راح يموت يموت. هكذايا. Et donc, on a deux assassinats qui sont clairs, تاع بومدين وتاع بودياف. عندنا quatre push, 1, 2, 3, 4. عندنا un assassinat d'un chef du gouvernement اللي هو قاسدي بن مرباح. Il y a plus de 300 ministres qui ont été طاروا بهم يبدلوهم يجيبوا ويبدلوا يجيبوا ويبدلوا. يعني la fonction de ministre ولات ridicule. Et je l'ai lu dans un journal algérien, le nombre de ministres elle avait dépassé les 300 dans les 10 dernières années. صدق أو لا تصدق يا جماعة. يعني c'est incroyable. Et donc, comme ça, on a compris que les coups d'État, les coups d'État, c'est bien parce que ça, c'est déstabiliser le pays. C'est déstabiliser le pays. C'est aussi, elle a deux choses. هذا وهذا قاموا به هذا قام بهذا هذا جماعة تاعو قامت بهذا هذا جا وجماعة تاع هذا قامت بهذا هذا جا ومن بعد ذلك جاب العزيز يعني باش تعرفوا باللي سي كوم سا l'histoire de l'Algérie vous êtes en train de la regarder يا جماعة سي سا المهم دوكا ياك شفنا لي كو ديتا جا الوقت يا جماعة للوقت المؤلم باش نشوفوا لي كريم لي كريم نهار كي هذا تنحى وهذايا نحى واحد تاني الجيري قبل ما نهضروا على الشادلي كيف تنحى الشادلي قبل ما يتنحى على بالكم باللي جاء ان طون وين ولات كي شغل يا اون ديموكراسي وهما كي جابوا شادلي بن جديد قعد دو موندا لا تخوازيام موندا le mur de Berlin il est tombé, la perestroïka بدات ولات في الروس, le vent de l'Est بدا يجي معاه la démocratie والناس بداو يتبدلوا et le parti unique en Algérie n'avait plus de sens, il fallait que ça change. Et donc ils ont créé des partis, c'est eux qui ont créé des partis, hein. C'est pas tout, c'est un décor. Il y a le RCD, que c'est un parti que tu peux dire que c'est un parti. Il y a le FFS, que c'est un parti que tu peux appeler que c'est un parti, malgré que M. Saïd Saadi pense autrement, mais moi j'ai beaucoup de respect à M. Aït Ahmed, et je pense que c'est un parti. Indique que le fils était un parti, hein, ou les autres, ont des rôles comme ça que le gouvernement a créé pour éliminer les uns les autres. مثلا كي جا الفيس داروا له الحماس كي جا حماس ثاني وشافوه بدا يطلع مع نحناح داروا له جاب الله كي جا et donc il crée toujours des partis comme ça pour répondre à d'autres besoins pour répondre à d'autres partis c'est un décor il n'y a pas d'opposition en Algérie الانسان اللي فيكم يظن باللي كاين opposition في الجيري راه غلط. Et donc, ça a commencé à faire des parties. وجاونا واحد الزوج عباد هادو الزوج عباد j'ai fait un point d'interrogation لهنايا نقول لكم علاه اقسم بالله يا جماعه ماني فاهم est-ce que c'est des extraterrestres ولا est-ce que c'est des gens de la CIA ولا ما فهمتش انايا والله ما فهمت دوكا جماعه اللي يكونوا دي اكس فيس ولا يكونوا ينتموا الى الحركات الدينيه في الجزائر انا ثاني نحب الدين خو انا والله العظيم غير نتمنى ان شاء الله الاسلام ينجح في كل العالم ماشي غير في الجزائر بصح المشكله وين راهي هادو الزوج يا جماعه ما فهمتهمش كيفاه يرحم والديك انت تجي لهذايا وتنوضوا واش تقول له تقول له باللي راح نحاسبك وراح نحن نقول أننا سوف نحاسب الذين سرقوا الأموال والملايير هذا كي يسمع لك راح يخليك ترونكيل
Tu es en train de t'appeler à la provocation. Plusieurs fois j'ai entendu cela. Pour nous, le pouvoir, c'est fini. Pour nous, pour moi, c'est quelqu'un qui est en train d'essayer de créer une guerre civile. هذايا. C'est pas logique. أنا لو كان جيت أنا إنسان متدين وربي هداني للطريق المستقيم ووليت رئيس حزب تاع الدين، نخاف على الشعب، ما نخرجهمش يمشيو يطيروا عليهم الناس، ما نقولهمش روحوا ديروا تظاهرات ومن بعد ديك الناس ولا بوليس تيري عليهم، الشرطه تيري عليهم، جامي de la vie. راك تمشي بحال لي ماسونيي. C'est ou bien tu comprends avec qui tu es en train de faire les choses ولا ماكش فاهم حمار. اي والغلطه الكبيره باش ما نطولش باسكو سي ان سوجي، هذا الفيس حكايته طويله، سي ان سوجي، سي ان دوسي طويل نقدر ندير عليه 10 فيديوهات. بصح انا حبيت نقول لكم حاجه، الغلط زادوا التخلطه اللي زادوا داروها، هذا عباس مدني راح قال لهم لهذو الجماعه وللسيد هذا، قال لهم باللي نون با سيلمون سامحوا ان حاسبوكم واللي يدخل الحبس يدخل الحبس وكل شيء منا، مي اوسي كيس كون فا فير، اون فا رودوني لو بوليزاريو او ماروك. يا جماعة le rôle de هذا السيد وتاع les francs maçonniers, c'est de séparer et diviser le Grand Maghreb. Il ne faut pas qu'ils s'unissent. Ils savent ça. L'un des plus grands dangers qu'il peut arriver, c'est que le Grand Maghreb يتحد. Et العفسة تاع البوليزاريو, c'est quelque chose qui ne va jamais se régler. أنا نقولها لكم دوكا كيما قضية فلسطينية. Et donc, ça va toujours être un problème entre les deux États ou les trois États ou les كيما كان الحال. Et donc, هادو جاو ليهم قالوا لهم لا لا، احنا نفريوها، رجعوا لهم بصح البوليزاريو تاع المروك. Et donc, أنا يرحم والديك آه، وش صرا على بالكم؟ الانقلاب تنحى الفيس وكل شو منا وبدا لي كريم، بدات الاقتلاع يا جماعه. اللي جماعه تاع الفيس اللي هربت للجبل هربت للجبل، واللي كذا وكذا ومنايا، باسكو لو فيس الى شوازي لوبوزيسيون، ما الى شوازي يحل المشكله. قال لك هما يستعملوا العنف، انا نستني نستعمل العنف، تقعد بيا انت تستعمل العنف، كنت حكومه بالطيارات المهم ما ندخلش في هذا السوجي كل شو منايا. وشكون اللي يخلص في الاخر؟ ايماجينيك شكون اللي يخلص؟ هيا ايماجيني الشعب. بهدلوا بينا يا جماعة، بهدلوا بينا، قتلونا، ذبحونا، داروا فينا رايهم. وفي الاخر سياو زعما يجيبوا بوضياف باش يريقلي لافير وكل شو منايا، يلون اساسيني تاني او ميم طون. الرجال اللي سيو ينترفونيو وباش يسي كاش ما يفريوها في البلاد وكلش كيما قصدي مربح، يلون اساسيني تاني. انا لي شيف دو غوفرنمون ils ont été éliminés ليموجي تاني. وهي رايحه. دونك يا جماعه حبيت نقول لكم نولوا لا ريكوبيتي le résumé تاعنا. Les coups d'État, vous avez compris. La corruption, vous avez compris. Les crimes, vous avez compris. Et donc, c'est un sujet qui est basé sur comment éliminer la paix en Algérie. C'est comment faire en sorte de... وهذا السيد يحكي لكم شوية غير باش تفهموا شوية، سمحوا لي. Alors, c'est tout cela qui est interrelié et qui prennent des décisions occultes. Remarquez bien que ces décisions-là ne sont jamais rendues publiques. Mais la seule chose qu'on apprend après un certain temps, c'est qu'il y a une décision prise par le ministère des Finances, par le ministère du Commerce, par le ministère de l'Industrie, par le ministère de la Défense, par le secrétariat d'État. On se dit, mais ça n'a pas de sens. D'où ça vient cela? La source par laquelle les Illuminati s'insèrent dans les gouvernements nationaux, c'est quand un pays, dans une situation économique, emprunte des sommes colossales dont ils ne peuvent pas payer les intérêts, encore moins le capital, et qu'alors, au lieu de mettre un pays en déficit, eh bien, on le met en situation de négocier tel ou tel pouvoir. Et une fois que tu as négocié le pouvoir des 5 principaux ministères, tu as le contrôle du pays. هذه هي يا جماعة الحكاية، قاع رايحة باش تزال تفقد السلطة تاعها. هذا ما كان. كل السيناريوهات اللي كنا نحكي لكم فيهم، توت لي كو ديتا، لا كوريبسيون، لي كريم وكلش، من تو لي فيديو اللي درتهم غير باش يبينوا لك باللي حبيت نفهمكم باللي يا ان بوت، سي لا ديستركسيون، سي ماتر لو بيي ا جنو. هذه هي. وان شاء الله نخليكم على خير، ولي بروشين فيديو ان شاء الله راح نديرو سي لا سوليسيون اللي نسحقوها pour sortir de cette merde. Allez, salam alaikum.